ondeh manga cuiku jadinya mularai badan dirantau urang manangi denai siang jo malam takana untuang taka dia badan kok takana ayah jo bundu sangke kete hidup di manju yodun sana sayang kasadonyo sinan badarai si aie matu yodun sana yo sudaru denai nak pulang tak ado dayu kapatadanga mundo tiado ulang mandape hanyo pusaro kok takana ayah jo bundu sangke kete hidup di manju yodun sana sayang kasadonyo sinan badarai si aie matu yodun sana yo sudaru denai nak pulang tak ado dayu kapatadanga mundo tiado ulang mandape hanyo pusat